Tania tiene una consulta para vos. Me muero. Inviertan los roles. A ver. Hola, Gus. Bueno, nada, podríamos contar millones de anécdotas. Eras tan chiquitita. El casting es verdad que era para chicas más grandes, más o menos de 16 años, bailarinas. Si vos te presentaste, eras muy chiquita. Ya habrás contado en todos lados por qué te presentaste, pero me encantó haberlo leído. Obviamente se pueden contar muchas cosas. ¿Alguna trampita? Eras chiquita y estabas un paso adelante mío, entonces yo miraba las coreos, porque obviamente algunas no me las acordaba tan bien como vos, así que me venía bárbaro de tenerte cerca. Y hay otra anécdota muy, pero muy genial de tanto cantar el Pipí Papá en una de las primeras funciones del Teatro Ópera, de Flavia está de fiesta. Ahí estabas y te bancaste algo. No sé si te vas a animar a contarlo. Yo creo que sí. Yo creo que sí. Le vas a contar a todos lo que pasó de tanto cantar y bailar el Pipí Papá en una de tus primeras funciones en el Teatro Ópera. Muchos nervios y te la bancaste como una profesional de ley. Te mando un beso, te quiero mucho, un saludo para todo el programa de Vero Lozano. Un beso, chao, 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 chao. Linda Flavia, beso. Divina. Ve, pa. Todos voy a hacer pipí. Él no la conoce, él no la conoce. Que te cuente, no, lo de Pipí sé. Papá, bueno, yo tenía 7 años, era realmente muy chiquita y hacíamos temporada en el Teatro Ópera, Vacaciones de Invierno, Flavia era furor. Pero yo era, para mí, yo respondía solo a Flavia Palmiero. Ah, estaba seteada. Estaba seteada. Bueno, era flavista, fan, flavista, era flavista, flavista de la primera hora. Y Flavia siempre, antes de las funciones, que hacíamos 2 funciones, 3 funciones, venía a decirme, Agustina, pipí. Yo iba al baño y hacía pis antes de hacer la función. Una vez, entre la vorágine, se olvidó de decirme, Agustina, hace pipí. Y teníamos todos los trajes uno arriba del otro y yo estaba en la mitad de la función y me meaba, pero no podía. Y bueno, era chiquita. Y me hice pis arriba del teatro, en el escenario de la ópera, y quedó en mi charco de pis. Y botó la función y todo bailando, y esquiven el meo. Me estoy haciendo pis. Bueno, y la anécdota es que me hice pis arriba del escenario, no aguanté y... La suerte. Y bueno, pero seguí bailando, bien, ¿entendés? Bien, como, toda meada. Meada, toda bien. Y bueno, nada. Lindo recuerdo. Lindo recuerdo.